nggak kamu merasa gigi kamu terasa semakin pendek atau terkikis? Kalau iya, itu bisa jadi tanda dari atrisi gigi. Jangan anggap sepele, karena itu bisa berdampak pada kesehatan gigi kamu loh, Smiles. Dok, boleh dijelasin nggak sih apa itu atresi gigi? Atrisi gigi adalah terjadinya pengikisan gigi akibat gesekan antar gigi. Atrisi gigi bisa disebabkan oleh beberapa faktor. Yang pertama, kebiasaan menggertakkan gigi atau biasa kita sebut sebagai bruxism. Itu biasanya tidak disadari oleh pasien-pasien, namun disadari oleh teman tidurnya. Kemudian bisa juga disebabkan adanya kebiasaan buruk seperti menggigit benda keras seperti kuku atau pulpen. Lalu faktor usia. Seiring bertambahnya usia, adanya fungsi pengunyahan menyebabkan kausan gigi kita. Dan yang terakhir adalah adanya maloklusi pada gigi kita yang menyebabkan gesekan antar gigi di beberapa gigi kita. Ada nggak sih dampak yang akan terjadi ketika atresi gigi itu muncul? Dampaknya adalah hypersensitivitas dari gigi kita yang menyebabkan gejala seperti ngilu gitu ya, dan nyeri pada saat kita minum dingin ataupun minum yang panas. Kemudian bisa mengganggu fungsi pengunyahan kita dan juga pada akhirnya mengganggu masalah di sendi rahang kita. Selain itu, yang sering juga menjadi masalah adalah gangguan estetik. Ketika kita terjadi atrisi, terjadi penurunan dimensi vertikal dari wajah sehingga pasien akan terlihat lebih tua daripada sebelumnya. Untuk mencegah atrisi, kita harus menghilangkan faktor penyebabnya. Kalau kita memiliki kebiasaan bruxism, kita harus menggunakan night guard untuk menjaga gigi-gigi kita. Kemudian jika penyebabnya adalah kebiasaan buruk, maka kita harus mengontrol kebiasaan buruk tersebut sehingga tidak terjadi atrisi di kemudian hari. Dan jika kalian sudah merasa adanya atrisi di permukaan gigi kalian, kalian bisa cek ke dokter gigi untuk dilakukan pemeriksaan faktor penyebab. Misalnya maloklusi, bisa dilakukan perbaikan dari susunan gigi-gigi kita. Atau kita bisa lakukan penambalan atau pembuatan dental crown untuk mengembalikan fungsi dari gigi-gigi kita. Jadi, jangan tunggu gigi kamu terkikis ya, Smiles. Segera konsultasikan gigi kamu ke dokter gigi untuk mendapatkan solusi terbaik untuk senyum sehat dan percaya diri.